Shalom e pacha le Devleski te avel pe tumende. Samson, muro phral, te suntsol tu o Del, akon godi del andre. S'il vous plaît, mangas tume te shai keren partage kacha vidéo ando sigo, sigo, sigo. Ke kamas te las ame. Phenav kadia te suntsol tumen o Del, te avel o rat le Kristosko pe tumende, pe tumare famili. Chi janav te ashunjola mishto, phenen mange. Amen, e pacha le Devleski te avel pe savorende. O Del te suntsol sakones, kon godi del andre. Shalom, Manik, suntsol tu o Del. Voilà, Romale, kamas te keren partage, s'il vous plaît. Shalom, Steve, suntsol tu o Del. Kon godi del andre, shalom, mure phral, e pacha le Devleski te avel pe sakoneste. Mangas te keren partage ande le groupe. Akharen le shavoren, akharen le shavoran, traden katar godi. Kamas te vulavas tumentsa kako djes au nom de Jésus-Christ. Kamas te pashuvas pasha Del. Kamas te rudjisavas, adjes si djes rudjimasko. Aputras kacha dimineatsi ando rudjimos. Amen. Mai 1 minuto, 2, nai katse te ajukeras mai but. Si te tsas ame te lubudis le Devles, te baliaras le Devles. Ai si te rudjisavas andal nasvale. No, s'il vous plaît, mangas te keren partage, mangas te traden kal shavore, kal shavora, mangas te traden ka kudola shavore kai si ando problemo, kaste si nasvale, s'il vous plaît, traden le direct, keren lengo anav, commentaire, ai anen le andre le shavoren, lenge dada, lenge deya, lenge phral, lenge nyamura, au nom de Jésus. Kal shavore anda Shvedo, kal shavore ando Norvego, katar godi kai san, anda Italia, te suntsol tumen o Del, shavorale, keren dela, keren tailen, keren partager, s'il vous plaît, ando anav le Devlesko. Mai 1 minuto, 2 ai las ame. Shalom, Yanko, suntsol tu o Del. Steve, te suntsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, Diana. O suntsomo, e dragostia le Devleski te avel pe savorende. Amen, aleluya. O Del te suntsol, o Del te benil tumen. Kamas te vulavas tumentsa ek vorba devlikai. Ai te las ame ando rudjimos, amen. Mekav te chidel pe mai o narodo. O Del te suntsol tume, kon godi dan andre. Aleluya. Mangas shavorale te keren partage. Mangas shavorale te traden kacha vidéo mai dur. Amen, aleluya. Kata si mai ek lista. Kakala si le nasvale kai rudjisala ma anda lende. Ai mangas au nom de Jésus-Christ te dikhas akana o miraklo. Ai mangav te jutis man te rudjisavas ande ek tsan anda lende, anda kodo kamav te keres dela, kamas te keres partager, kamas te keres tailen, s'il vous plaît. O Del te suntsol tume, kon godi dan andre. Amen, aleluya. Nai katse te ashunas pe mande, ma kamas te pashuvas pasha Del, kamas te rudjisavas, kamas te dikhas yek miraklo, kamas te azbal amen o Del peske vastensa, kamas te azbal amen o Del peska prezentsiasa, ai vi adjes o Del shai kerel kado tute ande cho kher, tute ande chi familia, anda kodo dik so ker, mai ek data ker partager, ai las ame, aleluya. Mai 1 minuto, 2. E pacha, o suntsomo le Devlesko te avel pe sa l servitorura, pe sa amare phral. O Del te suntsol tume, mure phral. Mangav tume, mai ek data, dui, keren partager ke kamas te lubudis le Devles. Ai kamas te anas ek divano nai but, 5 minutsi, 10 minutsi. Ai rudjisavas ando anav le Devlesko, amen. Aleluya. O Del te suntsol tume, kon godi san andre. Voilà, Romale, kamas te phenas tumenge ke las ame pa 1 minuto, mangav tume dans le nom de Jésus. Mai ek data mai. Keren partage, ai keren, nama keren like, keren ferdi partage, ai ravon amen te si ke ashunjol mishto, te si ke chi shinjol, amen. Aleluya. Haleluya, Yeshua. Amen, Yeshua. Ok. Haleluya, Raya. Mai 1 minuto, dui, Romale, las ame. Ok, chi trubul ame mai but jene, feri kamas te aresen, ka l famili kai si dukhade, kai si nekijime, kaste si nasvale, kaste si ando problemo, kamas te rudisavas tumensa, si ame ek Del kai nakhel incha le lumia, lesko vas nai dosta kovlo, lesko vas nai dosta tsinoro te aresel ande cho problemo ai te shilavel les, si ame ek Del baro, juvindo, chacho, kai akana kerel peski buchi, de pa amende, de pa tumende, sar vulav kadia video anda anav le Devlesko. Amen. Aleluya, Yeshua. Amen, mro Del. Merci, Papa. Merci, Seigneur. Aleluya, Yeshua. Las ame au nom de Jésus. Amen. Ok. O Del te sumsol kon godi san andre, ai phenav kadia ame angal sar te das ando divano, jinas o Psalmo 136, ai phenel te luvudis le Devles, ke amaro Del lasho lo. Luvudis le Devles, ke amaro Del lasho lo, ai leski mila shora chi getol. Aven luvudis le Devles, ke lesko kamlimos shora chi getol. Aven luvudis le Devles, ke amaro Del lo lasho, ai amaro Del lo lasho, mai phenav les ek data mai, amaro Del lo lasho, ai leski mila shora chi getol. Amaro Del, amaro Dad, amaro Amperato, tsav kado, Devla, program, Devla, ande che vas, ai kamav, Devla, te naisiv tuke tate au nom de Jésus-Christ. Devla, ajes, Devla, tsirdav che yakha, Devla, pa amende, pa amaro foro, pe sa kacha lista, Devla, vi kon si ai vi kon nai opral, Devla, pominiv cho rat o Kuchi, ai mangav chi grâce, Devla, dans le nom de Jésus-Christ. Devla, sol shpiti nashtin, Kristo, sol draba nashtin, Kristo, sol le manush nashtin, Devla, che zeya, che shinimata, Raya Kristo, dashtil te kerel sa. O Del te sumsol tumen, o rat le Kristosko pe tumende ai phenas kadia. Sa e gloria, sa o luvudimos, te jal ka amaro Dad, opre kai si ando cheri. Ashun kacha vorba. Janes ke gloria le Devleski vuliel pa amende, aleluya. Janes kana mangas e gloire le Devleski, kai la e gloria le Devleski? Ando Kristo, amen, aleluya. Ai kai la vuliel tele, ai o Del sumsol ame, o Del sastiarel ame, o Del anel le benedicționi, o Del anel pesko traio anda cheri anda amende, ai janes so keras ame? Chi garavas la amenge. Pale boldel leste sar, Devla, luvudev tu. Mangav pachiva, mangav iertimos katar le mai phure, katar le mai phuria, ma ajes si te avas presi, ke kamav te rudisavas, te ertin andal famili, andal benedicționi kai inke chi aresle ai po drom le. Ai kana avela kudola tsinore kamav te phenav tuke ke gloria boldel ka Del, phenav tuke sar. Sar kerda kacha gajie An. Kana avile o Samuel, janes so phenda? Devla, ajes dav tu kakale tsinores kai tu ma andian. Dav les palpale te servil tut. Ai kadia shinavav pe cho traio, pe che tsinore, pe chi familia, Devla. Te bariol, Devla, chi gloria pa amare famili, pa amare tsinore, pa amare dada, pa amare deia, pa amare phral, pa amare pheia. Ai sogodi si ame, Devla, sogodi avilo, Devla, tutar, boldel palpale tutar. Ai phenav tuke sar. Rudi man mange, rudi ma vi tumenge, ai kamav kadia te phenav, Devla. Nais tuke tate ke purvaisardan, Devla. Sogodi trubulas ma avilan ai puchindian. Kristo, nais tuke ke simas hasardo, ai dan ma cho traio. Kristo, nais tuke anda muro kher. Nais tuke anda benedicționa mure tsinorengi, mura familiaki. Ai sogodi si ma, Devla, ajes sogodi si ma ande muro traio pale tutar avel. Ajes nais tuke tate. Baro ai glorifime te avel le Devlesko anav. Amen. Amaro Del lasho, ai leski mila shora chi getol. Las ame ando divano. Ok, apo ashun so ker. Ma ker ek data partage. Ferdi trade kal jene. Janav ke si te ashel opral, ma akana trubul vi tu te ashunes. Amen. Aleluya. Ok. Ai astarav tusa astras ando divano, ai kon le shavore te kamen sar avon tele. O divano si te avel jindo ando Genèse 1, ji ka verseto 14. Ok, te explikiv tuke istoria so sas, so gela pe. Si te avel o divano pa o Abraham. O Abraham si manush, te tin kai phenav kado, kai pe peske phure bersh, tama palal avili benedicționa ande lesko traio, Ai kana janes katar naklo kado gajo, penes: Wow, che baro Del, che juvundo o Del. Kai nashti nas le gaje, kana ma nashti las konik, avilo amaro Del ai mai sunsosarda le Abramos. Kamav te penav tuke ka o Del da les yek familia, ai lesko shav busholas Ismael. O Ismael nas o shav katar e promesa, o Ismael avilo andel bersh katar o Abraham, o Abraham sas 86 bershengo. E Biblia penel. Ai kai chi pachaya, ka la pe mai anglal pala pesko désir, penel e Biblia, lunjarda e promesa le Devleski. Ke penel e Biblia ke 14 bersh pala kudola avilo o Isaac. Ai me ka Isaac kamav te astarav akana cho gindo, ka Isaac kamav te astarav tut ai te penav tuke ke o Abraham ajukerda nagor sodi vremia kakale tsinores. Ai kana avilo tsinoro, kana sas peske bershengo, la o Del, ai kata si ka lel po divano ando Genèse 22, ai penel o Del kadia. Jinav e istoria, an tuchi polokores putras la, ai mangav avertimos ke te jinav la gajikanes ai tromachiva la romanes, ok? Ando sigo. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit : Abraham. Il répondit : Me voici. Dieu dit : Prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, et va dans le pays de Morija et offre-le en holocauste sur la montagne que je te montrerai. Ok. Polokores kamav te explikiv tuke so sas. La o Del da duma le Abramosa, ai penda leske: Abraham, le che yeke shaves, o Isaac, kudoles kai kames mai but, ai ja ande ek foro, ande ek tem, ando Mont Morija, ai ja pe ek plaing kai penava tuke. Ok. Ma palal so penel, lel peske shaves, lel peske slugan, ai jal lensa te jal te kerel sacrifice. Verseto 4. O trito djes o Abraham vazdel le yaka, ai dikhel de dura le plaing, ai penel peske servitoronge, ashun mishto, verseto 5: Beshen katse, ji kai me ai o tsinoro jas te adoris le Devles, ai si te boldas palpale. Ok. Polokores verseto 6, getosaras. Abraham la kash, penel e Biblia, la yak, la shuri, ai gelo. Dromesa kai jal, lesko shav o Isaac, penel e Biblia ke c'était un jeune homme, terno shavoro, nas glata, vuje gata peska godja ke sas. Alel ai pushel, penel: Tate, dikhav katse ke si o kash, dikhav katse ke si ame yak, ma pushav tu, kai e bakrori te keras o sakrifiso? Alel kotse o Abraham, ando verseto 8: L'Éternel pourvoira, o Del pourvoila. Ok. Polokores, ando verseto te penava tuke 9, 10, 11 ai 12, lel ai vuje komansil te aresel kotse pe plaing, ai pe plaing penel o Del ke komansil o Abraham te anzarel kodo autel, te anzarel o antari, ka anzarel o antari, lel phandel peske shaves, ai kai phandel peske shaves tol les po holocauste, ai lel e shuri ai penel gata te kerel o sakrifiso, ai kotse bashol o glaso, penel e Biblia, ke ek angelo, ai penda leske: Na azbal tsinores, na ker leske kanchi, ke me dikhlem cho pachamos. Penel e Biblia, verseto 13, o Abraham anzarda le yaka, ai dikhla palal, ai dikhla e bakrori, anila la, ai thoda o sakrifiso. Ai kotse bushol ke phenda Jéhovah Jireh. Dieu a pourvu. Ok. Akana, djinas, tromachiv sa so djindam. Aleluya. Ok. Lel o Del ai penel leske: Abraham, le che tsinores ai ja pe plaing. Pervo vochi janel kai si. Trubul kana, penel e Biblia, verseto, te na shubiva ma, 4-to, ta ka 4-to verseto kana phenda leske ja Abraham pe plaing, pe plaing kai me phenava tuke, ta kana vazdel le yaka po Del, antush o Del penel leske kai si, djinav jasno. O trito djes, o Abraham anzarda le yaka, kana anzarda le yaka karing o Del, antuchi dikhla e solusiona, antuchi dikhlas e plaing. Ok. Kam tu nakhes akana katar o catastrophe. Tu nakes akana katar o problemo ke nakes bare expérience, ai chi janes katar t'ankes avri. Kam le shpiti pende nasul, kam le doktora pende tuke problemo baro, ai nai sar t'ankes avri. Jav ma dur. Kam ajukeres ek promesa katar o Del, ai le doktora nashti mai keren kanchi. Kamav te penav tuke ke o minuto ka vazdesa che akha po Del, e solution ales te la. O Abraham te anzardasas peske akha mai anglal de du mutsas ta rakhel kudia pla ing. Ta ma palal ta ando 4-to verseto penel 3 djes pala kudia. Ai ame kana si o problemo, 6 shon pala kudia mangas katar o Del. Nai ame strazu e reacționa, aven boldas ame ka Del, aven dikas so penel o Del, aven ke si ek vorba katar o Del t'ankalavel tu avri. Janes ke o Del so janas o plano lesko te peres ando baio. O Del chi tradel nekazo asua chino nasualimos, no. O Del trada peske shaves te merel pe Golgota. Ai ande leske zea anklel o sastimos. Eta so trada o Del. Ai ma palal dik akana. Kana boldes che akha po Del dik sar avel o pachamos. Verseto 5. Lela o Abraham kada duma le Devlesa, penda leske o Del kai si, ai akana nai ferdi ke penda leske o Del kai si, del kurajo ka pesko shav, ai del kurajo ka peske sluji ai penen, beshen katse. Ji kai me ai muro shav jas te adoris le Devles, ai pale si t'avas. Chi penel ke jal te del sacrificio, vo varekai o Del penel leske ke si te jal ai si t'ankel avri victorieux. Kam pende tuke le shpiti ke dikesa problemo, kam pende tuke le shpiti ke chi aresela t'avel tertis familia, kamav te penav tuke bolde tu po Del. Bolde tu po Del, ke o Del kana dela tut sa duma, ma nai shpita, ma nai drap, ma nai gajo, ma nai konik kai sai penel opral pal Devleski, janes tu kado. Kana vazdes che akha po Del, kana vazdes che akha karing o cherik, kotse avel e soluționa. Ai kadia kerda o Abraham, a lesko divano manas ek fialo. Manas ek fialo lesko divano kana da les sa duma o Del. Penel peske slugenge, beshen katse ji kai me ai muro shav jas t'adoris. Ai dromesa kai jal, dik sar si, dik sar kana des duma le Devlesa vi cho divano mana ek fialo. Lel lesko shav ai pushel, tate, sar si te keras? Dikhav o kash. Dikhav e yak. Ma kai o sacrificio? A vo penel, l'Éternel pourvoira. Ame butivar kamas te penas le Devleske ker kado. Na, kacha shpita ma lashi. Kako doktoro ma special. Ame ma mishto vuje janas katar o profesoro kana aklo shkola. Si va nai kado? Si kado, musai te penav o chachimos. Numa aven dikas o chacho profesoro le cheresko. Kudo kai kerda kham, cherik, phuv, kudo kai lasharda l manushes pe peste kai majol, aven dikas les so motsol vo amenge. So kamel vo te motsol akana pe kacha situaționa, kai nakas dar, kai nakas nasualimos, kai nakas problemo, kai lo cho tsan. Vi tu des duma sar del duma paiano. Vi tu trais ai des duma sar pachal o paiano, na. Tute si comuniona le Dadesa, le cheresko. Ai kana del duma tusa o cherik, tu cho divano ma nai sa yek. Cho divano lo boldino. Eta dik, janes so penen. Mek te penen tuke l manush ke dilianan. Ke gloria jal ka Del, ke e predicaționa penel i Bibla le trushuleski, si dilimos kudolenge ka hasavol. Ma amenge si traio, si zor, ai si puteara ando trushul le Kristosko, ke anda leske zea anklis o sastimos, anda lesko rat tertin ankel kai lel o bezer pa manush, eta e puteara le Devleski kai la ande lesko shav. Ai ma palal dik so ke penav tuke so kerdas o Abraham, la peske shaves, ai musai te penav akana, dik. Kana jas te des sacrificio ka Del, vo la dui bucha. Penel i Bibla, pervo thodas ke la e yak ando vas. Ai duito la e shuri. Janes ke kana jas te luvudis le Devles, trubul te luvudis les ando duho. Ai atunchi ka san ando duho, des ando legal le Devlesko. Ai kana san ando legal le Devlesko, avel e vorba, e shuri si e vorba le Devleski. A o dushmano nashtil te beshel angla vorba le Devleski e chachi. Te kana si yak, musai te penav, le Sunto le Duhoski perel pa tute ver savo lantso. Ai kana avel e vorba palal, voi si kai shinel tut katar e lumia. Voi si kai shinel pa tute o nasualimos. Voi si kai lel pa tute o so godi traio anda e lumia, avel o Del ai vulavel angla tute. Shinel pa tute sa. Kadala dui bucha sas ande l vas le Abramoske. Ai phirelas ai penel, na dara, Isaac. Amaro Del si te pourvoil. Ai adjes penav tuke, phrala. Kam si cho dad andi shpita, chi familia andi shpita, avile tuke nasul vorbi, kamav te phenav tuke ke siam ek Del baro juvindo, kai purvai la, ai purvai sar da na arachi, nai over arachi, de 2000 bersh puchinda sa pe Golgota. Vo ankisto ai phenda: Tate, sa si kerdo. Aleluya. Ai dikh akana, musai mange te phenav, jas mai angle ando divano, mai 1 minuto 2 rudisavas. Polokores kai gelo o Abraham kotse te del o sakrifiso, kai del kurajo ka pesko shav ai phenel leske: Na dara, Isaac, amaro Del si te purvail. Ai so kerel? Phandel leske vas. Ai varekai kontrodizil so phenel. Ke sostar lel le tsinores, tol les po antari ai lel te kerel o baio. Varekai univar, ame phenas vareso, mai chi traisaras les. Sar janav kado? Ke vo gelo te kerel baio le tsinoreske. Ai vo phenda: Na dara, ke o Del si te purvail. Ai jav mai dur ke mai tele phenel, ando verseto 13, ke dikh mishto kado si kai trubul te alares. Kana rudis tut, rudis tut kai ek Del baro juvindo anda cherik. Ai kai dikhes? Po cherik, aleluya. Ai vi o Abraham dikhla po cherik, ai kata kamav te tsirdav che yakha. Phen mange, sar savo vazda peske yakha karing o Del, ai phenel i Bibla ke Abraham leva ses yeux et vit derrière lui. No tu vazdes che yakha, bol dikhes palal. Ai kana dikhla palal, dikhla ek bakrori vareso, kai sas lake corne sas phangli kai ek kranga, kadia phenel i Bibla, na, ok. Apo pushav tu. Le tsinoresa sas, dikh sar si mishto. Le tsinoresa sas phirelas, ai ka chi kamelas te kerel mishto. Ka chi ashunda ka le kaver so trubul te keren, kai trubul te jan ke vo dana gor la pe, trubul te jav te dav sakrifiso mure shaves. Ai polokores puril lesko Del: Na dara, ke purvaiv. Na dara, ke si te jutiv tu. Na dara, ke si te lasharav. Ai savo peski o Abraham gelo te tol le tsinores pe yak te mudarel les. Ai kana vazda peske yakha karing o Del, antu chi dikhla e bakrori. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ke nakhlo angla late, ai chi dikhla la. Ai adjes kamav te phenav tuke ando anav le Devlesko, ke sas ek timing, sas ek vreme, kai o Abraham nakhlo kotsar, ai maladjilo le Devlesa. Ai vi tu, muro phral, muri phe, ande cho traio si vreme te maladjos le Devlesa. De tu gindo, de tu gindo, te avilo sas ek djes mai anglal, sas te avel kotse e bakrori? Ashker jav mai dur. Te avilo sas 10 minutsi pala kodia, nas te nashel e bakrori? Anda kodo, ande promesa le Devleski besh, ande promesa le Devleski ajuker, ande promesa le Devleski si te dikhes e gloria le Devleski. Kana vazdesa che yakha karing o Del, ai so si te kerel o Del? Chi kerel o Del pe cheri. O Del kerel pe peski. Ke vo phenda ke si te sumtsol amen, si te sumtsol le familien, kon godi si ando Abraham si te avel benime, ai ame sam ando Kristo, ai de pala Kristo sam ame sumtsome, si ame reglati sumtsome, ai avel le benedicționi pe sa le familii pala kaste, pala Yeshua o Mesia. Ai so mai phenel, ke ande leske reni ame sam saste, vo phenel ke vo gelo pe Golgota, ai kris kai trubulas te perel pe tute, pe mande, ai pe sa amare familii, la la vo pe peste. Vo sas kudia bakrori kai la cho tsan. Ai ame adjes, janes so ki ashunas, kai ek doktoro kai si de 50 bersh pe phu. Kai gelo te kerel des études. Ai ame bazisaras sa amaro pachamos pe so phenen amenge le shpiti. Romale, dikhen kai revelaționa. O Del da duma, ai ji adjes paruel o Del versavi situaționa. Paruel o Del versavo problemo kai avela, janes kana? Aven vazdas amare yakha karing o Del. Aven boldas, tsirdas, ashun. Janes ke sai tsirdes e mila le Devleski pe tute, janes sar? Kana luvudis le Devles. Devla, luvudiv tu, muro Del. Kana? Ande muro nekazo, Devla, ande mure asua, Devla. Adjes janav ke si te intervenis ande kako baio, ande kako problemo. Ke tu san ek Del kai parues e situaționa. Tu san ek Del kai parues o nekazo ando randuimos. Tu san ek Del kai nai si manush nasuale katar nakoti nakhen che vas, tu sastiares. Ai kamav te phenav tuke mai ek djela au nom de Jésus-Christ. Ale kado ai traisar kadale buchanța. Ame sam bazime po lokalo. Ai lashi djela te aves ka kangeri, phenav ek o chachimos le Devlesko, trubul te aves ka kangeri te les cho kulto, phenel i Bibla, Psalmo 133, che drago, che mishto te beshas ande ek tsan le phralența, te luvudis, te balaras le Devles. Ok. Numa ashun kalo. Ame trubul te tsos cho pachamos nando manush. na ando servitoro, na ando pastoro, eta lo Dikalo. O Yeshua, o Mesia, vo chi mekela tu, vo chi bistrela tu, vo chi dukavela tu, vo puchindia pala tute, vo mulo pala tute. Dik so sim me. Kado phendem ma palal ai phenava les, ai phenava les kana godi instrumento ande le vas le Devleske. Ame sam manush pe kadia phu, nakhel o Del amendar, atsol ame rigate. Ai servil pe kavrestar, ai servil pe kavrestar. Sostar? Ke amaro Del lasho lo, ai leski mila kana godi. Mai phenav kako divano ai rudisavas. Ai kado si so me gindiv, ai te del o Del te shubi ma. Janes sostar chi dikas inke manush kai sai sastiaren? Phenav pa mande, pal Rom. Janes sostar? Ke te avilo sas ek Rom kai sastiarel, sa le Rom katar sa e lumia sastaven leste. Ai sas te keras anda leste Del. Ame chi trubul te tsas amaro pachamos ande le manush, ame trubul te tsas amaro pachamos ando Yeshua o Mesia. Nai kana tsav ame le vas pe tute, vai o servitoro, trubul o Del te tsol le vas pe tute. Sar o Abraham kai azarda peske yakha po Del. Ai o Del azbada leske chinores, ai paruda leske chinores trada e bakrori. Kadia tradel o Del akana pe tute, pe chi familia, pe che chinore, ek sastimos, ek nevo réveil pe cho ilo, pe cho traio, so te keres, te luvudis le Devles, te baliares le Devles, te das les gloria, anda soste, na anda so das ame. Pala so si vo, amen, aleluya. Sa e gloria, luvudimos, ai o barimos jal ka amaro Del. Akana kamas te rudisavas. Kamas te luvudis le Devles, ek minuto dui, ai te anas le anava le nasvalenge, ai pachas kacha djela shun. Ma lav tuke kako exemplo ai rudisavas. Janes ke ande sa le tsema si le kasavendar bombi kai shuden, ai kana shuden e bomba, te avava ando francuzo te shudav les ande Amerika, e bomba varekai jal, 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 ai sai devil, sai te na zbal. Vorta kotse kai kamle le gaje te shuden la, ok? Sai te kilometro, vai 3 kilometro mai dur, ai varekai ela lupe, chi azbada so trubulas te azbal. Kado si mashkaral le misil, mashkaral le bombi, ok? Ma, akana, cho rudimos, ande yak le Suntone Duhoski, ande vorba le Devleski, kamav te phenav tuke, ke vi inchal e lumia, ai aresel kai trubul te aresel. Nakhel angla sa e gloria le Dadeski, angla sa e putiara le dushmanoski, nai kon sai ninkerel les, ai aresel, ai azbal, ai kamav te phenav tuke, ke kana o Del azbal, kana o Del tsol o vas varekai, semnol, kana o Del azbal le manushen, paruel, kana o Del avel ande ek ilo, ande ek traio, ande ek nasvalimos, paruel, sar paruel, ando mishtimos, ando sastiarimos, ai po tu adjes so ker mansa, ai di phande tu mansa, ai prezentisaras ka amare nasvale, amare nekejime, amare phandade, dans le nom de Jésus-Christ. Kas godi janes akana au nom de Jésus. Ker partage. Ker dela ka kudola jene kai si dukhade, kai si nasvale, kai si ande shpiti. Au nom de Jésus-Christ. Akana anas lengo anav. Ai vi kadala phral, kadala pheia kai nakhen katar o deuil, kon gelo tar lendar varekon, kamav te phenav tuke aleluya. Ai pe kado ninkeras ek segundo, ashun mishto. Ande ek djes o David soda pe te postil 7 djes. Phenel ke lesko chinoro sas nasvalo. Ai kotse kai postilas, kotse kai postilas, leske sluji chi pashonas pasha leste, ke varekai vi mila ai vi daranas so si leski reakciona, ke kana avilo divano savo ke mulo chinoro, la pe o David, ai varekai postilas ai gele leske sluji ai phenel leske: David, o chinoro ma nai, gelo tar. Intano mai postis. So kerda vo? Vushtilo, grejosalo, da pe peste le mesh kartsalia, hala ai phila. Kotse sa e kumpania phenel: So dilal o David? Kana inke trailas, postilas, adjes kai mulo chinoro ma nai, vo adjes jal te randuil pe. La o David ai phenda kadia, ai phenav les: Vi tumenge kon godi gele tar tumare nyamura au nom de Jésus-Christ, kado si kai sai konsolil ame. Kodo chinoro, phenda o David kadia, kodo chinoro nashtil ma avel mande. Ma me sai jav leste. Akale amare mule. Phenda o Kristo: Me jav tar te lasharav tumenge ek tsan. Aleluya. Ma mai anglal sar te lasharel kodo tsan, aven luvudis le Devles. Aven baliaras le Devles. Aven das les gloria pala so si vo. Amen. Amaro Del, amaro Dad, amaro Amperato, ande kado djes, Devla, kamas Sunto Duho te les o tsan, Devla. Ai kamas, Devla, ke tu san, Devla, pashal dukhade, pashal phanade, pashal nasvale, Devla. Akharas tu, Yeshua. Sunto Duho, akharas chi mila, akharas chi gras, so godi san tu, Devla, so godi si, Devla, ande che zeia, Devla, muro Del, te perel adjes pa amare khangeria, pa amare nasvale, pe le shpiti, Devla, pe le gaje, Devla, kai swanil le nasvalen, Devla, mangas ek zor nevi, mangas ek vuloi nevo, pe kudola mashinke kai nikeren le romen te phurden. Au nom de Jésus, proklamiv cho rat, Devla, proklamiv chi zor, muro Del, dans le nom de Jésus-Christ. Akana azbal tu e gras le Devleski. Ai kamav akana dans le nom de Jésus-Christ te rudis tu mansa, ai penav lesko anav, las familia pa familia, ai kana getosa te si ke bisterdam, ramona le anava ande tuche, Romale, ai mai rudisavas anda lende. Akana si amaro pral, o Boba le Voshosko, ai penas kadia: Proklamis, Devla, cho rato kuchi. Pomeniv che reni, che shinimata pe leste, Devla. Penav ke ande chi rezeia, Devla, rakhajol o sastimos le Bobasko. O sastimos o Alex la Vavako, muro Del. Dikes pa amaro pral o Rafi, Devla. Dans le nom de Jésus-Christ. Mangav o traio te phurdel ande leste dans le nom de Jésus. Pomeniv po José, pe Raida, pa amaro pral o Paito, Yeshua. T'avel chi gras, tsirdas chi mila, Devla. Dik pe amare nasuale, Devla, dikes po pastor o Baba, Devla, leski familia, Devla. Dikes pa amaro pral o Poisson, Devla. Pomeniv, Devla, cho rato kuchi pe lengo traio. Nais tuke, Tate, ke o cherik si te del duma pa lende. Ai vi ame, Devla, das duma pa lende ke sastiardan le, Raia Kristo. Nais tuke, Tate, anda amaro pral o Loria de Mestre, amari pe, e Yenish Taikom, dans le nom de Jésus. Vi amaro pral o Tino, lesko shav, Devla, mangas chi gras, mangas chi mila, Devla. Pa amaro pral o Serga, Devla, dans le nom de Jésus-Christ. Mangas, Devla, o Serga la Varvarako, pomenis cho rat pe leste, pomenis chi gras pe leste, Devla. Mangav, Devla, cho rato kuchi, Devla, pe Fazila, Devla. Dikes pe lako traio ai pe lesko traio, chi janav kadale pralen. Mangav ferdi cho rat t'avel pe lende, pa amaro pral o Roki, Devla, tu janes kon si, tu janes lesko traio, Devla, pe leske familia, Devla, kas godi pendem akana, pe lenge pral, pe lenge pea, pe lenge dada, pe lenge deia, mangav i gras le Devleski, chi getosaras mai jas angle. Amaro pral o Mike le Aloshasko, pomenis, Devla, chi gras pe lesko traio. Nais tuke, Tate, ke tu dikes pe leste akana kotse kai lo, dans le nom de Jésus-Christ. Seigneur, muro Del, dikes vi pe le nasuale, Devla, kon si, Devla, mai palpale, mai pashe, dans le nom de Jésus. Mangav, Devla, ke tu, Devla, cho vas chi terjol, Devla, ferdi katse ando Paris, sai nakhel inchali lumia. Ai ajes anav tuke amaro pral o Yei anda Paris, Devla. Amaro pral o Jimmy Roussalino, Devla. Mangas, Devla, chi gras, chi zor pe leste, dans le nom de Jésus-Christ. Dikes vi po Ricardo anda Suedo, Devla. Mangav, Devla, chi zor ai chi putiara pe kado pral, Devla, muro Del. Dikes po Yanko anda Suedo, Yeshua. Dikes, muro Del, dans le nom de Jésus-Christ, po Burti anda Suedo, mangav chi gras, mangav chi zor, Devla. Dikes pe Eva anda Suedo, Devla. Po Mire kek pral anda Suedo, ai nais tuke, Tate, ai proklamis, Devla, cho rato kuchi, chi mila, Devla, muro Del, pe sa kadala nasuale, ai vi kas bisterdem, kamav te penav tuke, ke ambure me sa bistrav, ma o Del chi bistrel. Penav tuke sar. Ande jese gaji pashili pasha Del, ai rudisali, voi busholas an, ai pasholas sako bersh ka templo le Devlesko, ai tertin ka penav kado, ma musai te penav, che Del lasho si ame. La pe kodia gaji, ai mangela sako bersh katar o Del familia, mangela sako bersh katar o Del familia. Kai de but, de but kai geli, de but, de but kai geli, la o profeto Eli ande jes dikla la ai penda la ke t'avel kerdo pe chiro pachamos. Ai geli kere, a o bersh kai avilo ka aver penel i Bibla, ke o Del bolda pe pe lumia, ai penel kadia iazno: Dieu se souvint de Anne. Ai kadia o Del serel pe katar ver savo rudimos. O Del serel pe katar ver savo nasualo. Ai penav kadia, Seigneur, muro Del. O Del serda pe tutar. O Del serda pe katar che chinore, katar le promesi kai shinada pe cho traio. O Del serel pe akana katar peski vorba te akomplil la ande cho traio. Ai penav kadia, nais tuke, Tate, anda Vanessa, anda Gloria, Devla, anda Suedo, muro Del. Kai, Devla, pa fugo vremea si te dikas o miraklo pe lengo traio, Devla. Nais tuke, Tate, anda Angel, Devla. Rudisale le shavore, ai kamav ferdi te penav nais tuke, Tate, ke ame si te dikas, Devla, cho vas pe lako traio. Mai si arachi soda pe amaro pral o Ismael gindiva anda Norvego, manglas ke problem si, leski juvli e Angie, gele kal shpiti, ai arakle la ke jungalo nasualimos, ai dine la 3 vai 6 shon, kamav te penav so penel i Bibla. Ezaia 53, verso 5. Ke ande le reni le Kristoske si o sastimos katar e Angie. Ande le reni le Kristoske si o traio. Ando Kristo si o sastimos. Ando Kristo si e pacha. Ando Kristo ma nai dar. Ando Kristo si tut sa. Ai kamav te penav tuke ando anav le Kristosko. An cha familia ando Kristo. An che narodos ando Kristo. So cho pachamos ando Kristo. Ai dikes al Devlesko vas ande cho traio, au nom de Jésus. I akana sastiarel. I akana chi paroudinisailo. Amaro Del lel sama pe peski vorba te akomplil la. Ai ajukerel tutar, ajukerel mandar, so, janes so mangel? Chi mangel o Del bareo pachamos, mangel ferdi te pachas ande kaste, ando Kristo. So kerda o Kristo? Vo sa počindia. Vo sa nakhla, i mila, e gras le Devleski. Ai adjes kamav te penav tuke ke adjes perel ande cho kher. Kamav te mai rudisavav anda te si ke bistreden, phralen, mangav yek timos, ma o Del chi bistrel kanikas. Kamav te rudi man andal manush ka daran, andal manush ka si ine ke jime. Kamav te penav, Devla, nais tuke, Tate, ke chi gras, muro Del, nakhel, Devla, lendar, Raia Kristo, ai kamav te naisisaras tuke, Tate, ke jal tare dar, jal taro nekazo, jal tar le asua, ai avel chi gras, muro Del. Devla, mai si jene kai si phandade, Devla. Au nom de Jésus, Devla. Mangav chi gras pe sa kudola jene, Devla, kai si privé, Devla, kai si phandade, Raia Kristo. Mangav, Devla, chi mila pe lengo traio, Devla, dikhes, Devla, kadala jene kai si phandade, kai si ando nekazo, ande le asua, ando chino, Devla, dans le nom de Jésus-Christ. Ok. Ai mai kamav te mai rudisavas pe kadia buchi. Kon godi inke chi kerda pacha al Kristosa. Kamas, Devla, te rudis ame andal xasarde, Devla. Seigneur, sa o gindo chiro, sa e putiara chiri si, Devla, te skepis le manushen, Devla. Nai te avel amenge mishto pe kadia phu, Devla. Tu avilan te skepis le narodos, Devla. Seigneur, muro Del, mangas, Devla, te avel chi mila pe lengo traio. Te avel o kiimos, te avel i gras le Devleski pe lengo traio. Te aplanil o Sunto Duho cho traio kashte te azbal o Del akana mai but. Au nom de Jésus. Amen. O Del te suntsol tumen, o rat le Kristosko pe tumende. Amen. Rudisavas anda phe le Maniksoski galapa, ai penas kadia: Devla, Devla, tute si zor ai putiara, Devla. Tute si ordina anda che rig, muro Del. Ai adjes mangas, Devla, te avel, Devla, benedicționa pe kadia romni, Devla, te avel khere sar mai si go, dans le nom de Jésus. Ai penav kadia: Aven, anzaras amare akha karing o Del. Na mai dikas les informaționi, na mai dikas so penel o prezidanto, na mai ashunas so penen le gaje, aven ashunas so penel i Bibla, ke i Bibla jukerel ai penel ke e revelaționa la ka Kristo, o Kristo da la ka le shave, ka khangeri, ai khangeri kon si? Tu, me. Aven vazdas e chachi khangeri. O Del te suntsol tumen, o rat le Kristosko pe savorende. Ai penas kadia, kado program O Yesus ka muro kher kamav te naisisarav sa le servitoron, o Manix, o Stevie, o Bobo, o Yani, o Stevo, o Johnny, ai sa le phral kai si ande kado program, o Lolia, kai dine ma tsan pervo, ai vi mangle man le shavore, kamav te naisisarav tumenge, shavorale, kamav te penav tumenge ke inke jal o programo, ariat kal 15 ma nakhel ek phral, te luvudis ai te balaras le Devles, ai mai penav tuke kako, ker ek sakrifiso chacho, ando duho, ai ande vorba le Devleski. Ai janes so ker, kana lesa kadala dui bucha vazde che vas angla Del. Ai pen: Devla, benisar akana au nom de Jésus-Christ. Seigneur, nais tuke, Tate, ai bisterdem gindiv amaro phral o Mumu, chi pendem lesko anav, nais tuke, Tate, anda amaro phral o Mumu Yeshua, ai sa le manush, Devla, kai si nasuale, Devla, nais tuke anda Raida, Tate, proklamiv cho rat, muro Del, ashundem ke vi amari phei Rupish proklamiv o rat le Kristosko pe late, ai dularas so godi nai pe chi gloria dans le nom de Jésus-Christ. Seigneur, muro Del, dikhes amaro phral o Elir anda Albania, ai penav kadia, te suntsol tu o Del, Elir, te benil o Del cha familia, che chinoren, ai so godi san kotse anda anav le Kristosko, te avel o rat le Kristosko pe tumare rom, ja phrala kal nasuale, ja kal dukhade, ja kal nekejime, au nom de Jésus-Christ, pa fugo vreme aresas tumen, ma kamav te penav tuke ke o Duho le Devlesko vuje gata tusa lo, o Del te suntsol tut, benil o Del tumaro tsem, ai kon godi dikhlas ame, nais tumenge anda tumari vreme, o Del te puchinel tumenge, jan ando suntsomos ande pacha le Devleski. Amen. Ok, mai rudisavas anda kako, amaro phral o Alan mangel rudimos anda Bianca. Ok. Seigneur amaro Del, aven rezultatura, aven sako djes anava, ma me kamav te penav, muro Del, ke ande che reni, ande cho rat, ame sam saste, ai proklamiv e gras le Devleski akana, pe sa o Suedo, pe sa Europa, muro Del, pe sa Skandinavia, Devla, pe Italia, Devla, pe Spania, muro Del, po Norvego, Devla Kristo, ai pe sa l tsema kai si kolo amendar, Devla, vinchal le paia, mangas chi gras, mangas chi mila, ashun ke amare vas nashtin te aresen, chire vas aresen, Devla. Kai ame nashtis te aresas, tu, Devla, areses katar godi, Devla. Ai vi kana ma nai traio, Devla, tu keres te avel traio, au nom de Jésus-Christ. Nais tuke, Tate, anda amari phei Bianca, ai nais tuke, Tate, muro Del, ke ande che reni sam saste. O Del te suntsol tume, phralale, o rat le Kristosko pe tumende, pe tumare glati, pe tumare tsinore, pe tumare dada, pe tumare deia. Ai mai penas feri kado ai getosaras, chaches penav. Rode le Devles. Na juker para programo, Na ajuker pala servitoro, tso tu le Suntu ne Duhosa, ai rujisav tu, ai lugudisar le Devles. O Del te suntsol tut. Amen. Aleluya.